If school no work out, Yes. wetin be my plan B? Yes. That question, na like this you suppose ask am. If school no work, wetin be your plan K? Because school na my plan K e dey. So I get plan A, plan B, plan C, plan D, plan, you understand that kind of thing. Okay, okay. So if school no work out, before e go reach stage wey I go dey depend on school, e mean say all my plans from A to wetin dey before K. I don even forget. Me sef don forget. You sha don get the point like this. Yes, yes, yes. So e no really necessary if school no work out, 'cause I get many, many, plans. Many plans. You don get like 15 plans before you reach. Exactly. So may God just allow me work, 'cause I be person wey be say I dey do many, many things, many, many things wey fit give person, you know, you understand now. So na God go just run am for everybody. So school, abeg, me sef no even like school. I no like school. I just go school, I just get certificate. Make e no be like say, you understand now. Yes, yes. 'Cause if one of these your plans, if e work out, you go need certificate dey back am up, so they no go dey commonize you. Yes. Na so e be, jare, my bro.